Аҳҭнықалақь аҟны 24 минуҭ аус ухьеит, асааҭ 10 рахь аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ашьыжь», иацаҳҵоит. Ишазгәасҭахьоу еиԥш, иахьа Аԥсуа радио ашьақәгылара иамшуп. Мшаԥы 30 1932 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны ицәажәоит Аҟәа ҳәа Сандро Сангәлиа ибжьы Аԥсны иналыҩҩит. Уиижьҭеи 92 шықәса ҵит. Уи аахыс игоит Аԥсуа радио абжьы, ицәажәоит Аҟәа. Ари аамҭа иалагӡаны имариам аҭоурых мҩа ианысны, аамҭа ҿыц аҽақәыршәан, ҳажәлар рҿахәы ҳәа иааиуеит. Ҳзыӡырҩцәа, арадио амҩаԥгаҩцәа рыбжьала ижәдыруазаргьы, ишырҳәо еиԥш, аԥарда ашьҭахь иҟоу, аефир еиҿкааны ацара зҭакԥхықәроу, шәара ижәымбо абжьы арежиссиорцәа роуп. Иахьа астудиахь даасыԥхьеит абжьы арежиссиор, уаҩышьала ишырҳәо еиԥш, ихазыноу Роланд Матуа. Роланд, шьыжь бзиа. Шьыжь бзиақәа, Мадина, бзиара ббап. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иудысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, иахьатәи амш ари уара узанааҭтә ныҳәа мшадагьы, уара ухатә ԥсҭазаараҿы иҷыдоу ҵак дук амоуп, избанзар, шықәсқәак раԥхьа уара уҩнаҭаҟны диит арадио амш аҽны, абри амш аҽны, абри амш аҽны уҭыԥҳа хәыҷы, абарҭ арыцхәқәа рыҩбагьы инеидкыланы иудысныҳәалоит. Уусураҟны арҿиаратә гәазыҳәара еснагь иуцыз, аманшәалара уцыз, аҭаацәараҟны аҳәоуеиқәшәара, аманшәалара. Иҭабуп идуӡӡан, Мадина, иҭабуп. Ҳаззыӡырҩуа зегьы, иаҳзыӡырҩуа зегьы абзиара рзыҟалааит, арадиозыӡырҩцәа. Иахьа са сзыҳәан ари ҩгәырӷьаракны исыԥхьаӡоит, избанзар, Аԥсуа радио аус зуеижьҭеи имаҷымкәа, ирацәамкәа 15 шықәса раҟара ҵуеит. Убри инадҳәалан, ишыбҳәаз еиԥш, иахьа ҩгәырӷьарак зысҳәо, нас аҭаацәараҿынгьы, аԥсуаа уажәы ирҳәам, ну, иԥхашьароуп аҳәара, аха аԥҳа дансоу амза 30 рзы диит лара. Иахьа са сзыҳәан, нас, Аԥсуа радиогьы ҳахьақәгәырӷьо, сыԥҳа лгәырӷьарагь ҳақәгәырӷьоит, абас ҩгәырӷьарак ҳамоуп. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, уи кыр шықәса шәыззыԥшыз аҵеи лоуп, убри азыҳәаны ҳаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа лзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, иҭабуп. Уи анаҩс, уара унапы злаку узанааҭ атәы салацәажәозар, уара занааҭла Аԥсуа радио ужурналистӡам, уи иадҳәалаӡам, уара усахьаҭыхҩуп. Мап, аиеи. Уаазгазеи асахьаҭыхҩы даазгеи Аԥсуа радио аҟны абжьарежиссиорс? Асахьаҭыхра уи шаалаз, нас, ҳазегь, нас, ҷкәынк иаҳасабала ҳазегь ашкол ҳҭан. Уи ашьҭахь асахьаҭыхра снапы заласкыз, бзиа избон абри ашкол санҭазгьы, есымша абри апартаҿын сахьтәаз, ашьҭахьтәи сахьтәаз апартаҿын ус рҳәон, уара, Роланд, унапҭыхымҭақәа уажәыгь ашкол аҿы иаанханы иҟоуп, рҳәон, астол аҿын уажәыгь, есымша астол аҿын сахьтәаз ак ҭысхуан, егьи, убри зегь, нас, ашкол саналгаз ашьҭахь, абри иҵегь иацысҵарц сгәы иҭаскит, асахьаркыратә ҵаиарҭа сҭалеит убра. Уи ашьҭахь, нас, саналга, Аԥсуа музеи аҿы аус зуан аашықәса, уи ашьҭахь, нас, ҭаацәара саналала ашьҭахь, ну, џьара усурак акгьы иҵегь иацҵан џьара ак сҭаххеит убыс. Убыс иаалеит аамҭа, нас, аԥсуа телевидениаҿы абра сызлаанагаз атәы сҳәар сҭахуп. Аҭыԥ аҟан амашьынарныҟәцаҩ итәы. Ари санхала, Артиомович, Гурам зегьы дырдыруеит. Гурам Артиом-иԥа? Гурам Артиом-иԥа директорс даҟан, усҟан еиҳабыс даман. Ари саналга, нас, узылгеи ҳәа дансазҵаа, ус сҳәоит, асахьаркыратә ҵараиурҭа Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. салгахьан сҳәеит. Нас амашьынарныҟәцара зуҭаху, операторра уалага ҳәа ус сеиҳәоит. Мамоу, Артиомович, сҳәеит, макьана издыруа ала уи салагап, нас ахәыҷы-хәыҷла аамҭа иснарбоит, егьит ҳәа ус ауп ишиасҳәаз. Нас уа аамҭақәак, хышықәса раҟара ус зуит, нас абрахь, нас, излаҟалаз абрахь сааира, абра аҭыԥ ҭацәхеит ҳәа анырҳәа, нас абри схы ԥысшәарц сҭаххеит абри абжьы режиссиор иаҳасабала. Ахаангьы сыхгьы иҭамызт, сгәы иҭамызт Аԥсуа радиоаҿын саанагоит ҳәа. Абри са исгәалашәоит саныхәыҷызгьы, нас, ицәажәоит Аҟәа ҳәа, са схәыҷын усҟан, 10 шықәса раҟара схыҵуан аибашьра ҟалаанӡа. Абри аҭӡамц аҿы икыдан, нас априемник хәыҷқәа аҟан усҟантәи аамҭа. Абри зегь ҳлымҳа кыдҵаны ҳазыӡырҩуан усҟан ҳҭаацәаҿын, зегь аԥсшәа акәын ишцәажәоз, зегь аԥсшәа ҳаҳауан. Ицәажәоит Аҟәа анырҳәалак, абри ҳаигәырӷьан ҳазыӡырҩуан, аха ахаангьы абрахь саанагоит ҳәа абри сгәы иаанагаӡомызт. Уажәы убыс аԥсҭазаара абыс иҟалеит, нас, абра иахьа 15 шықәса раҟара аус зуеит, абра сшәыдтәалоуп саргьы. Роланд, даара аинтерес аҵоуп, нас, абжьы режиссиор иус. Уажәы адикторцәа, амҩаԥгаҩцәа, ателехәаԥшраҿоума, арадио аҟноума, аекран аҟны зсахьа рбо ыҟоуп. Иара уажәы арадиоаҿгьы, нас, аинтернет ашҟа ҳцәырҵуеит азыҳәан, ҳабжьы, ҳаԥшрақәа рыла ҳаздырқәо ыҟоуп, аха абжьы арежиссиор уи ишысҳәахьаз, аԥаса ишысҳәаз еиԥш, аԥарда ашьҭахь иҟоу иоуп. Иара аха аинтерес аҵоуп. Саҭа, убригьы аԥарда ашьҭахь аныбҳәа, нас, ари ҳажәла мацара раҳауан, иахьа сыбжьы дбарҳарцгьы бҭаххеит абра, Мадина, Убжьгьы дсырҳаргьы сҭаххеит, уԥшрагьы усахьагьы дсырбар сҭаххеит, дызусҭада, Роланд Матуа? Иҭоуп, изхысҳәаауа, абри абжьы арежиссиор кәамаҵамарақәас иаҵоу, ԥынгылақәас ишәымоу, еиҿурԥшуазар, 10-15 шықәса ҵуеит уҳәеит, нас 15 шықәса раахижьҭеи Аԥсуа радио атехника аганахьалоума, иара аинтернетқәа ацәаҳәақәа рышҟоума, акыр аҽарҭбааит. Абри хәыҷык ҳзыӡырҩцәа рҟынӡа инаугар сҭахуп, уусура зеиԥшроу атәы. Сусуратә уалацәажәозар, нас, есымша, иара схәыҷы аахижьҭеи иара амузыкагьы сазҿлымҳан, есымша бзиа збон абри. Ашәақәакгьы ҳҳәалоит, уигьы алашәоит зны-зынла, нас ара ҳахьтәоу аамҭа анҳамоу акы ҳаҿқәоуп егьи. Иара абри ҳусуратәы уҳәозар, нас, 15 шықәса раԥхьа иаҟази уажәи идукылозар, нас асоциалтә сетьқәа убрахь ҳцәырҵуа ҳалагахьеит, аҿыцрақәа иалаҳгалаз абри, нас иахьа ажәлар зегьы ҳа ҳҿын мацара акәӡам, иҵегьы нхыҵ-аахыҵ ираҳалартә еиԥш, дахьаҟазаалакгьы иаҳартә алшара ҳамоуп. Нас иахьа убригь зыбзоуроу, иахьа дҳацҳаҵоит, аредактор хада иҳамоу Адгәыр Гәымба зегьы дыжәдыруеит. Убри зегь, нас, илшо зегьы акагьага ирхаӡом Аԥсуа радио, нас ауаҩы, азыӡырҩ дахьаҟазаалакгьы нырцә аума, арцә аума, нас Европа аахижьҭеи, нас абас аинтернет дааҭалар, Аԥсуа радио ианиҭаху дазыӡырҩтә алшара ҳамоуп ҳара. Иҭабуп, Роланд, иҵегьы ҳҳәаратәы иаҳҳәашагьы ыҟоуп, аха ҳара ҳаефиртә аамҭа Уи сара хаҭала еилыскаауеит. Ҳаҽҭаҳагӡароуп убри аҟынтәи, иара абри иахьатәи уаргьы саргьы ҳаицәажәара схы иархәаны, уаргьы ухьӡала, иара ҳарҿиаратә гәыԥ зегьы ахьӡала даҽазныкгьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, уара уҩызцәа иахьа Аԥсуа радио аҟны аус зуа, аџьабаа адызбало ҳдырраҭарақәа, иара абыржәы аамҭа, жәтәи аамҭа азыҳәаны ҳпульт иаҿартәоу Хьыбла Чамларԥҳа. Ара иҟоуп даара аџьабаа збахьоу, акыр шықәса раахижьҭеи абжьы режиссиорцәас аус зухьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз, акультура зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ ҳаракқәа зыхҵоу Назиа Армазанԥҳа, илыхьӡ сԥасхашҭи, Раиса Жьиԥҳа, Раиса Жьиԥҳа. Нас хәыҷык абжьаратә абиԥара иаҵанакуа Лена Бычкова, лыхьӡузеи, Руфина Анқәаб-ԥҳа, убырҭ зегьы нас иахьа Реваз Ламиа. Аиеи, 93 шықәса ҳақәгәырӷьоит иахьа нас аԥсуа. 92? 90, уа, саҭамыз, шықәсык ацысҵеит са схаганахьала. Ҳазегь нас абра, ҳазегь аӡәыкны ҳауп, нас абра абжьы режиссиорцәа зыӡбахә бҳәо зегьы, иахьа зегь нас аколлегацәа зегьы аус ҳацызуагьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, аныҳәара амш, Аԥсуа радио амш, аџьабаа иадырбало, аус зуазгьы, иахьа иаҟоугьы, нас иҟалангьы, ҳаԥхьа иҵегьы нас иацырҵозар акәхап, нас аҿыцрақәа ҟалоит, иааиуагь дҟалоит, уи ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Аԥсҭазаараҿ нас аџьабаа здырбало, иахьа рус злаку зегь рықәманшәалахо Анцәа иҟаиҵаат, ажәабжь бзиақәа роуа зегь рыла нас убас аус адыруло Анцәа иҟаиҵаат. Иҭабуп, иӡбахә ҳамҳәар ҟалаӡом, зынӡа иқәыԥшны, иахьатәи ҳколлектив аҟны зынӡа иқәыԥшу, аха зус инацнгьы издыруа Иасон Агәмаа. Аиеи, зегь алакуп убра, зегьы иақәгәырӷьо Анцәа иҟаиҵаат иахьатәи амш. Иҭабуп, Роланд, ҳзыӡырҩцәа даҽазныкгьы шәгәаласыршәоит, ҳара ҳастудиаҟны ҳазҵаарақәа рҭакқәа шыҟаиҵаз Аԥсуа радио абжьы арежиссиор Роланд Матуа. Иахьа Аԥсуа радио аира иамшуп, убри аҟынтә иаҳзыӡырҩуагьы ари зегьы ажәлар рмилаҭтә ныҳәа мшуп, убри аҟынтә еснагь доусы рыҩнаҭақәа рҟны Аԥсуа радиола ажәабжь бзиақәа рызнеиратә еиԥш, Анцәа иҳәаат, еснагь ҳажәҩан цқьазааит, Аԥсны аизҳара зыӷьара амазааит, еснагь игалааит, ицәажәоит Аҟәа. Анцәа иҳәаат, Мадина, Анцәа иҳәаат, ажәлар зегьы иахьа ԥшӡала иақәгәырӷьо Анцәа иҟаиҵаат аԥсуа радио зегьы. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ашьыжь», иацаҳҵоит, шәаҳзыӡырҩла.